Ama pada nami paridahan na susu perlopon na dabo. Matitu. Yalap manugut tinaruhun botari. Buhama nga maradihan mo mang. Gabi mang gabi. Isyalan ng buhan namin mga ulot tau di patikyanon. Ada orang so menguduti. Uli jalalehet manyan berhiti tangiang, berhiti tuan igodang na yung ulot tonok ta pati namin. Noek pe asa aluluh damang ma tua mata di bata ima di bata ama anak doho to di perbadia aluluh damang ma mauliate pati namin noek pe aluluh ma tusaluhut amat raja inata soribada naliat nalolo di patikyanon karlumo bima tusaluhu pangonggong na adong di ngananon alwalo damang ma mau lihat pada nami nunga dia luluhod damang ala marmula do gabi marmula do aka nauli na di basaha ya mata di bata salhut aka na dinopana kalau bobi ma dihami ko pa punami putua situ mo orang si di patikenon bay damang ma godang mulang-mulang Gabi mang gabi. maulate pada nami sia jurin na mula-mula sia jurdo mula ni topak ngadi beda mang dihami godang mula-mula udu di matok godang soba Gabi mang gabi. maulate pada nami Gabi mang gabi. kang yang tamo salhuna tu mata di bata asal lihat inna gabi lihat aka perhorasan tu hami ko parno punay putuan situ mo orang situ ama tarlu mo bima dia nak nami nang majalo paso-paso parsarepeo di patikyanon bay damang ma godang liati Gabi mang gabi.
Mauli ate mapade nami. Gabi manggabi. Nung ari damang dihami godang liati. Jadi hita goparno puta situ orang situ ama ala tuani godang do naeng kate buaton. Terus maru hatake tasik kobi ma ola ni mate. Mauli ate mate. Ama pade nami. Gabi manggabi. Isyalan ako sikop, dia kapitan nami di pasahatamu amang. Naipe ujungon nami ma. Adong hatan na matumando kontinaho mga multiyo. Di bahay tu panuhatan. Baik damang ma dihami godang sitio. Las padu ma tu hasahatan. Gabi manggabi.